Chouta, saltarín. Hop, little grasshopper. Un conto bilingüe pensado para que nenos e nenas aprendan a través do xogo, do movemento, apoio para nais, pais e docentes. Dedicado ao meu Antón e aos nenos e nenas dos que aprendín que xogar cun cativo é querelo. Don Saltón andaba a choutos pola eira. Era un insecto grande. O seu fillo, Saltarín, era pequeno. Mr. Grasshopper was hopping in the field. He was a big insect. His son, little Grasshopper, was small. Un día, o pequeno Saltarín tropezou cunha pedra e mancouse nun pé. ¡Ai, que me doi! Dixo e comezou a brincar a pata coxa. ¡Ai, como doi! One day, little Grasshopper bumped his foot against a rock. Ouch! It hurts! He said, and he started hopping on one foot. Ouch! That really hurts! Pero Saltarín despois comezou a facer cousas moi extrañas, como abanear sen xeito. But little Grasshopper started doing some very strange things after that, like shaking like a leaf, camiñar ao revés, walking backwards, camiñar como se fose un oso sobre as 4 patas estricadas, walking on all fours like a bear, ou mesmo camiñar como un cangrexo no chan, and even crab walking on the ground. Ao ver o seu fillo facendo todo iso, Don Saltón sentiu preocupación, sorpresa e medo, así que decidiu leválo ao médico. Seeing his son doing all these things, Mr. Grasshopper felt worried, surprised, and even afraid, so he decided to take him to the doctor. Colleu o coche e levou o seu fillo á consulta do doutor. He took his car and drove his little son to the doctor's office. Cando chegaron alí, o doutor miroulle o pé e pediulle a Saltarín que fixese todas estas cousas. Aguántate ergueito sobre o teu pé esquerdo. Contemos ata 5. 1, 2, 3, 4, 5. When they got there, the doctor had a look at little Grasshopper's foot and asked him to do all these things. Stand on your left foot. Let's count to 5, little Grasshopper. 1, 2, 3, 4, 5. Agora sobre o teu pé dereito, contando tamén ata 5. Mantén o equilibrio, Saltarín, non caias. 1, 2, 3, 4, 5. Now stand on your right foot. Don't lose your balance. Let's count up to 5 again. 1, 2, 3, 4, 5. Agora quero que saltes como se estiveses xogando a corda. Sabes saltar a corda? A bofé que sí. Salta e contemos ata 10 esta vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now, I'd like you to pretend you're jumping rope. Can you jump rope? I bet you can. Jump. Let's count up to 10 this time. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora pídoche que deas 5 pasos moi longos. Agora toca os dedos dos teus pés coas mans, Saltarín.
pero sen dobrar os xeonllos se é posible. Estende os brazos todo o máis arriba que poidas. Intenta chegar ao teito cos dedos das mans. Chegas. Take 5 very long steps now, will you? Touch your toes, but don't bend your knees, little grasshopper. Can you do that? Stretch your arms up high as you can. Can you reach the ceiling? Agora camiña como un pingüín, por favor. Dá a volta 3 veces. 1, 2, 3. Imagina que eres un paxaro e voa un pouquiño. Waddle like a penguin now, please. Turn around 3 times. 1, 2, 3. Imagine you're a bird now and fly for a little while. Imagina que queres escalar un muro ou un cume e faino. Para arriba, arriba, arriba. Moi ben. Agora baila un pouquiño. E por último, chouta saltarín. Now imagine you're trying to climb a wall. Go up, up, up. Well done. Dance for a little while now. And hop, little grasshopper, hop. Saltarín ría do moito que se estaba a divertir. Little grasshopper was having so much fun, he couldn't help laughing. Moi ben, saltarín, dixo o doutor. Xa podes ir para a túa casa. Estás perfectamente, forte como un buxo. O teu pé está ben e xa podes choutar como un saltón. Excellent, said the doctor. You can go home now, little grasshopper. You're perfectly fine, strong as an ox. Your foot is okay, and you can hop like a grasshopper. Don Saltón tamén ría de ledicia e os dous, pai e fillo, comezaron a choutar xuntos e a aplaudir. Mr. Grasshopper was also laughing out of joy, and both father and son started hopping and clapping together. E como soe dicirse, colorín colorado, este conto non deu rematado, porque hai que facer todas esas cousas que fixo Saltarín unha vez máis, pero esta vez máis rápido. Imos aló? They lived happily ever after, but that doesn't mean the story is over. It will be when you do all the things little Grasshopper did one more time, but faster now. Are you ready?